Den e ultimo comision cu mi a participa na dje, ta un comision cu ta regarda enseñansa. Y durante e encuentro akinan, tin informacion hopi valioso toch wel cu a wordo comparti. Ta papiando over di creatividad di enseñansa den nos region, Latinoamérica y Caribe. Caminda cu bo ta wak e progreso y incentivonan, iniciativanan cu ta wordo tuma den otro paisnan pa esaki. Awor mi no ta papiando di creatividad den cual cu misa arte, manera cu tipo di con asina aki, pero echt innovacion di enseñansa caminda tin personalisacion y individualisacion di bo enseñansa, caminda cu bo ta dirigi bo mes riba e mucha y wak kico ta su potencial y trata di saca creativamente e miho di dje. Esaki ta algo hopi importante, mi ta kere, pa nos na Aruba tambe nos hiba den nos enseñansa y mi lo bay check cu nos minister di enseñansa tambe pa un direccion un tiki mas amplio, pasobra ora cu bo ta hiba un enseñansa un tiki mucho rigido, anto ora hopi di bo studiantenan por cay afo, pasobra sea nan ta hopi mas auditivo, nan ta hopi mas visual, nan ta hopi mas den un, nan ta absorba informacion di otro forma.